Shalom ibu-ibu, bapak-bapak yang disayangi Tuhan. Puji Tuhan dapat kita meneruskan sesi berdoa bersama untuk keluarga dalam siri bimbingan keluarga kita. Dan fokus doa kita pada hari ini ialah supaya anak-anak kita berjumpa kelompok teman-teman yang boleh menjadi suri teladan dalam hidupnya. Ya, kenapa begitu saudara? Hal ini penting untuk kita doakan karena rakan sebaya mempunyai pengaruh yang sangat besar ya dalam kehidupan anak-anak kita. Mari kita baca dalam Amos 3, pasal yang ketiga ayat yang ketiga. Adakah dua orang akan berjalan bersama-sama sekiranya mereka belum bermufakat? Ya, ada mufakat dalam persahabatan. Ya, kalau kita melihat anak-anak kita mulai ada teman yang rapat ataupun mungkin sekadar teman biasa. Ini disertai dengan mufakat. Maksudnya, bila mereka ingin melakukan sesuatu, nak pergi cari tempat makan, mau makan apa hari ini, biasanya kawan-kawan nih, mereka akan makan benda yang sama, pergi ke kedai yang sama, pergi ke tempat yang sama, shopping sama-sama. Atau kalau dalam dunia sosial, mereka akan melayari laman web yang sama, berkongsi hobi dan sebagainya, bermain bersama-sama. Jadi ini satu proses ya, yang akan membentuk mereka menjadi seperti satu sama lain dalam satu acuan yang sama. Jadi amat penting saudara untuk kita sama-sama mendoakan anak-anak kita supaya mereka diberikan Tuhan satu kelompok yang boleh menjadi suri teladan, membimbing mereka kepada kebaikan. Ya, mari kita bacakan ini ada dari firman Tuhan dalam Amsal pasal yang ke-13 ayat yang ke-20 ini. Orang yang bergaul dengan orang arif akan menjadi arif. Ya, haleluya. Maksudnya, sangat besar kemungkinan untuk anak-anak kita menjadi seperti teman-teman mereka. Tetapi orang yang berkawan dengan orang-orang bodoh akan menderita. Ini perkataan bodoh yang digunakan di dalam ayat ini ya. Kalau pada saya, definisi bodoh itu salah satunya ialah apabila seseorang tidak mahu mendengar nasihat. Contohnya, ada orang mengatakan di depan sana ada jalan terputus, patah balik, jangan pandu ke arah sana. Tapi orang itu terus juga memandu ke arah sana sehingga keretanya terbalik. Itu menunjukkan kebodohan bila kita tidak dapat mendengar nasihat. Jadi arif nih adalah orang yang dapat mendengar nasihat dan sentiasa belajar, dia akan menjadi orang yang arif. Kita doakan supaya anak-anak kita dapat masuk atau terjerumus atau secara sengaja atau tidak dipimpin untuk menemui kelompok rakan-rakan yang boleh membimbingnya bersama-sama belajar untuk meningkatkan potensi diri, ya, persahabatan yang sehat. Kita baca lagi satu ayat sebelum kita berdoa, yaitu di dalam Amsal pasal yang ke-12 ini, ayat yang ke-26. Orang benar menjadi panduan bagi jirannya, tetapi jalan orang durjana menyesatkan mereka. Iya, jirannya di sini bermaksud orang yang tinggal dekat dengan dia. Kita berdoa walaupun sekarang anak kita masih di dalam rumah kita, dekat dengan kita. Suatu hari mereka akan keluar. Kita doakan supaya nanti ketika mereka masuk ke sekolah menengah, waktu mereka masuk ke pusat pengajian tinggi, waktu mereka masuk dalam kursus-kursus atau pergi mana-mana, perkemahan atau apa-apa tempat ataupun kelompok orang yang akan mereka temui, mereka akan menemui orang benar. Orang yang hidupnya menurut jalan Tuhan. Begitu juga di sekolah, kita doakan supaya anak-anak kita akan menemui rakan-rakan yang boleh sama-sama membangun. Dan kita berdoa supaya Tuhan lindungi anak-anak kita daripada mungkin ada rakan-rakan atau individu yang boleh membawa ke jalan kedurjanaan. Dalam orang durjana dalam firman Tuhan di sini dikatakan. Kita boleh doakan supaya anak-anak kita ditemukan dengan guru-guru yang boleh menjadi suri teladan, yang memberi inspirasi dalam kehidupan mereka untuk mencapai cita-cita. Ya, ini semua boleh kita doakan. Jangan kita serahkan kepada nasib untuk menentukan haluan anak kita. Sedangkan benda itu kita boleh ambil posisi untuk berdoa baginya. Ya saudara, mari kita berdoa. Ya Bapa kami yang ada di surga, sekali lagi hari ini kami mengangkat anak-anak kami. Khusus dan pribadi, saudara sebutkan nama anak-anakmu di hadapan Tuhan satu persatu ya. Saya berdoa khusus untuk anak saya Ezra Ebna Nyawai, anak saya Ezra Ashton Menggin, anak saya Ezra Atalia Indo.
Saya bawa mereka di hadapan-Mu ya Tuhan. Saya berdoa supaya Tuhan membawa mereka dalam kelompok orang-orang benar, yang boleh membawa mereka kepada jalan Tuhan, dimanapun mereka berada, di setiap persimpangan hidup mereka, di sekolah, di pusat pengajian tinggi, suatu mereka sedang bekerja, suatu hari nanti, saya bawa di hadapan Tuhan pada hari ini, supaya Tuhan membimbing mereka kepada orang-orang yang boleh mendekatkan mereka lagi kepadamu ya Tuhan. Hamba berdoa pada hari ini menyerahkan masa depan mereka, supaya mereka juga Tuhan dapat menjadi suri teladan, role model yang baik bagi orang lain. Supaya mereka menemukan kelompok yang boleh saling membangun di dalam iman ya Tuhan. Dan membimbing mereka kepada jalan yang benar, kepada jalan yang boleh membawa kesejahteraan ke dalam kehidupan mereka. Ya Bapa, saya berdoa di dalam nama Yesus, supaya Tuhan menguatkan anak-anak kami di dalam nama Yesus. Supaya mereka Tuhan tidak mengikut nasihat ataupun mengikut perbuatan orang lain, karena mereka takut mereka tidak diterima. Kami berdoa Tuhan supaya jangan sampai mereka menerima tawaran-tawaran yang boleh memudaratkan mereka karena mereka takut ditolak dalam nama Yesus. Tetapi kuatkan mereka untuk meletakkan standar hidup mereka, pilihan hidup mereka sesuai dengan firman-Mu ya Tuhan. Ya Bapa, kami berdoa mohon Tuhan melindungi anak-anak kami. Di dalam nama Yesus, bungkus balut mereka dengan darah-Mu, suci kuduskan mereka, pola pemikiran mereka ya Tuhan, cara mereka bertindak dan cara mereka membuat keputusan, supaya semuanya Tuhan sesuai dengan kehendak-Mu, sesuai dengan firman-Mu, supaya suatu hari nanti Tuhan, mereka memiliki hidup yang diredai, yang diberkati oleh-Mu ya Bapa. Bapa, kami berdoa menyerahkan mereka ke dalam tangan-Mu, dalam penjagaan-Mu. Berkatilah teman-teman mereka dalam nama Yesus. Kami berdoa supaya mereka menemui rakan-rakan sekolah, rakan-rakan di pusat pengajian tinggi, di tempat kerja, kelompok orang-orang yang mengasihi dan menyayangi mereka. Dan mereka juga Tuhan, kami berdoa supaya Tuhan ajarkan untuk merendahkan diri, untuk sabar, untuk tidak mementingkan diri, untuk sentiasa menyerahkan diri ke dalam tangan-Mu untuk dipimpin dalam setiap keputusan. Ya Bapa, jadikan mereka bijaksana, jadikan mereka orang yang sabar, jadikan mereka orang-orang yang baik kepada orang lain, dan juga yang dapat menjadi saluran berkat-Mu, dan juga dapat menjadi role model, dapat menjadi pemimpin dalam nama Yesus sesuai dengan kehendak-Mu dalam kehidupan mereka. Terima kasih Tuhan, berkati mereka dan rakan-rakan mereka. Haleluya. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Tuhan berkati anak-anak kita dan kelompok pergaulan dan persahabatan mereka. Tuhan berkati ibu-ibu dan ayah-ayah semua. Teman-teman di dalam Yesus. Haleluya.